Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya, dengan izinnya, ya, maka sekali lagi kita dapat bertemu dalam siri-siri tazkirah online di channel ini. Kemudian tak lupa juga selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita yang mulia, yang bertungkus lumus berdakwah, menyampaikan risalah Islam yang suci murni ini, hinggalah sampai ke hari ini kita dapat amalkan Islam itu, insya-Allah. Tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, para penonton yang dikasihi sekalian, kali ini kita akan sambung lagi perbincangan kita, topik kita, yaitu berkaitan dengan tanda-tanda besar kiamat yang akan berlaku dan pasti akan berlaku di akhir zaman. Bila masanya, wallahu alam, hanya Allah sahaja yang mengetahui bila akan berlakunya. Namun begitu, tanda-tanda kiamat yang kecil kata para ulama, tanda-tanda kiamat yang kecil kata para ulama, hampir semua telah berlaku. Hampir semua telah berlaku. Bahkan dinisbahkan, kalaulah tanda kiamat kecil itu 100%, dinisbahkan tanda kiamat kecil telah berlaku 99%. Bermakna tinggal 1% lagi tanda kiamat kecil akan berlaku. Tinggal 1% dalam kajian para ulama. Jadi para penonton yang dikasihi sekalian, sebelum ini kita telah membincangkan, ya, yaitu tanda-tanda besar kiamat yang 10 itu kita telah bincangkan menurut urutannya, menurut urutan yang telah menjadi khilaf para ulama, yakni ulama berselisih dari segi urutan. Namun hadis itu semua adalah benar dan sahih belaka. Cuma yang menjadi perselisihan para ulama ataupun khilaf para ulama adalah dari segi urutannya. Kemudian kita mengambil urutan yang seperti mana para ulama sebahagiannya mengatakan, yaitu di antara 10 tanda besar kiamat, yang pertama adalah berlakunya ad-dukhan. Yang kedua, datangnya Dajjal laknatullah. Yang ketiga, turunnya Nabi Isa alaihissalam. Yang keempat, datangnya Ya'juj wa Ma'juj. Yang kelima, matahari terbit dari barat. Yang keenam adalah Dabatul Ard, ya, satu binatang yang ganjil, yang pelik, yang akan keluar daripada perut bumi dan melata di atas muka bumi ini. Dan tajuk-tajuk ini telah kita bincangkan, ya, secara ala kadar, secara ijmali dalam kuliah-kuliah tazkir kita yang lepas. Jadi tuan-tuan yang belum mendengar kuliah itu, bolehlah cari dalam channel ini tentang tajuk-tajuk yang saya sebutkan tadi. Jadi sekarang ini kita akan menuju ke satu tajuk, yaitu selepas Dabatul Ard, ya. Dabatul Ard ini adalah binatang yang muncul di akhir zaman yang telah kita bahaskan sebelum ini, dikala manusia sudah melupakan agamanya, dikala manusia sudah terlalu lalai, dan dikala matahari
terbit dari arah barat. Kebiasaannya matahari itu terbit dari arah timur, tetapi tiba-tiba matahari terbit dari arah barat seperti mana yang telah kita huraikan sebelum ini, maka kata hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dabatul ar itu akan keluar di masa waktu duha. Waktu duha. Dan dia akan keluar dengan membawa ataupun dengan tujuan 3 perkara. Yang pertama, bercakap kepada manusia, ya. Yang kedua, menandakan kepada orang-orang beriman. Orang-orang beriman diberi cap ataupun tanda. Orang-orang kafir pun diberi cap ataupun tanda. Seperti mana yang kita huraikan sebelum ini. Dan selepas itu, pintu taubat pun sudah tertutup ketika matahari terbit dari barat. Ya, ketika matahari terbit dari arah barat, pintu taubat telah pun tertutup. Tidak ada peluang sama sekali manusia ketika itu untuk bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiada guna lagi ketika itu penyesalan, dan tiada guna lagi ketika itu ingin beramal saleh kerana matahari telah terbit dari barat, seperti mana yang kita huraikan sebelum ini. Ketika itu dabatul ar pun telah datang, yaitu menanda kepada ataupun memisahkan di antara orang Islam, orang mukmin dengan orang kafir. Maka ketika itu gelaran ataupun panggilan kepada kawan-kawan, ya, di kalangan orang kafir dan muslim adalah panggilan kafir dan muslim. Hai muslim, hai kafir. Ini disebut dalam hadis, ya. Tidak ada panggilan nama ketika itu kerana ada perbezaan di segi wajah, yaitu orang mukmin, ya, orang mukmin setelah disapu dengan tongkat Nabi Musa alaihissalam akan bercahaya wajahnya, akan bersirih wajahnya, menyebabkan manusia ketika itu mengenal bahawa dia adalah orang beriman dan muslim. Dan orang kafir setelah disapu dengan, dicap dengan, ya, cincin Nabi Sulaiman alaihissalam, maka wajahnya, penampilannya berubah menjadi gelap, ya, menjadi tiada cahaya, tiada nur. Maka ketika itu senanglah orang mengenal siapakah yang kafir dan siapakah yang muslim. Maka ada satu lagi tanda yang kita nak bincangkan, ya, pada kali ini, yaitu datangnya angin lembut, ya, selembut sutra, sewangi kasturi yang akan datang daripada arah Yaman. Kemudian dia akan menuju mencari orang-orang yang beriman kepada Allah, ya, orang beriman kepada Allah walaupun imannya itu sebesar biji sawi. Ini disebut dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Nanti kita bacakan hadisnya, yaitu tentang angin ini. Dikatakan dalam hadis berasal ataupun datang daripada arah Yaman. Kemudian angin yang lembut selembut sutra ini, angin yang wangi sewangi kasturi ini akan datang menemui setiap orang yang beriman ketika itu, walaupun imannya sebesar zarrah, dan mematikan orang yang beriman ketika itu. Angin itu datang mematikan orang beriman. Semua orang beriman ketika itu akan mati serentak di seluruh dunia, walaupun di mana dia berada, ya, walaupun dia berada di atas bukit yang tinggi, di dalam rumah-rumahnya, di dalam gedung-gedungnya, dalam pasarayanya, pejabatnya, kenderaannya dan sebagainya. Ketika angin itu datang, dia akan mematikan orang yang beriman sahaja, orang muslim sahaja, walaupun imannya, kata Nabi dalam hadis, sebesar biji sawi. Subhanallah. Maka yang tinggal ketika itu di atas muka bumi adalah orang-orang yang jahat saja. Yang tinggal ketika itu di atas muka bumi adalah orang-orang yang jahat saja. Maka ketika itulah Allah Subhanahu wa taala datangkan, goncangkan bumi ini dengan berlakunya tanda-tanda yang seterusnya. Sebagian ulama mengatakan bahawa angin lembut selembut sutra sewangi kasturi ini adalah sebahagian daripada tanda besar kiamat. Sebahagian ulama berkata, ini khilaf.
Kerana dalam hadis yang lain Nabi Muhammad SAW tidak sebut pula 10 tanda kiamat ini termasuk angin lembut. Tidak ada. Cuma hadis tentang angin lembut itu adalah hadis yang sahih. Riwayat Imam Muslim, hadis yang sahih, ya, yang benar. Cuma dalam hadis yang lain lagi Nabi Muhammad SAW tidak sebut pula tentang angin lembut ini. Sebab itu dia menjadi khilaf para ulama. Namun begitu, kita sebagai orang awam tak kiralah dia tak kiralah angin lembut ni tanda besar kiamat, ya, ataupun tanda kecil kiamat, tak kira. Yang penting dia akan berlaku. Yang penting dia pasti akan berlaku di akhir zaman nanti. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allah yab'atsu rihan min al-yaman, al-yan min al-harir, fala tad'u ahada fi qalbi mithqalu dzarratin min iman illa qabadathu." Maksudnya, sesungguhnya Allah mengutuskan angin dari arah Yaman yang lebih lembut daripada sutra. Angin itu tidak akan pernah meninggalkan seorang pun yang di dalam hatinya terdapat keimanan sebesar biji sawi, melainkan dia mencabutnya, yakni mewafatkannya. Hadis riwayat Imam Muslim. Yang penting tuan-tuan, kita mesti wajib imani hadis ini. Wajib percaya bahawa hadis ini adalah benar, bahawa angin lembut selembut sutra dan sewangi kasturi itu akan datang menemui setiap individu muslim yang beriman walaupun imannya sebesar biji sawi, dan mematikan orang beriman itu. Hingga tidak ada langsung lagi orang yang beriman di atas muka bumi ini. Hingga tidak ada lagi seorang pun orang yang beriman di atas muka bumi ini. Yang tinggal di atas muka bumi ini hanyalah orang-orang yang jahat dan yang kafir saja. Dan selepas itu berlakulah tanda kiamat yang ke-8, ke-9 dan ke-10. Alhamdulillah, syukur pada Allah SWT. Nabi beritahu dalam hadisnya. Yang lain mengatakan bahawa orang Islam yang beriman tidak akan dapat melihat berlakunya kiamat kubrah yang besar itu. Tidak akan dapat melihat kehancuran bumi yang besar itu. Kerana kehancuran bumi ini akan dapat dilihat oleh orang-orang yang jahat saja. Orang-orang kafir saja. Orang beriman telah Allah SWT matikan apabila seperti yang kita sebut tadi, angin lembut yang datang daripada arah Yaman, yang wangi, yang lembut itu mematikan setiap orang beriman walaupun sebesar zarah. Jadi ketika itu hanyalah orang-orang yang tidak beriman, orang-orang yang jahat dan yang kafir sahaja. Hinggalah kehidupan itu tidak ada undang-undang lagi. Hinggalah kehidupan ketika itu tidak ada syariat lagi. Manusia wataknya seolah-olah binatang. Manusia ketika itu wataknya seolah-olah haiwan. Mereka akan bersama laki-laki dan perempuan walaupun bukan isteri mereka, walaupun bukan pasangan mereka, mereka akan bersama seperti bersamanya haiwan bila bertemu jantan dan betinanya di mana-mana sahaja. Subhanallah, dahsyatnya ketika itu. Maka akan berlakulah tanda kiamat yang ke-8, yaitu gempa yang besar, 3 kali gempa yang besar di bumi itu, yaitu gempa di timur bumi, gempa di barat bumi, dan yang ke-9, tanda kiamat ke-9, berlaku gempa yang dahsyat di Jaziratul Arab. Di Jaziratul Arab akan berlaku gempa yang luar biasa, yang terlalu dahsyat, yang hebat. Wallahu alam bagaimana keadaan ketika itu. Cuma kalau kita baca ayat Quran, maka kita akan ternampak inilah di antara tanda-tanda akan berlaku kemusnahan di atas dunia ini. Dan yang ke-10 adalah keluarnya api dari arah Yaman yang menghalau manusia ke tempat perkumpulannya. Ini disebut dalam hadis. Keluarnya api dari arah Yaman yang menghalau manusia ke tempat perkumpulannya. Subhanallah. Tuan-tuan, kita pernah dengar cerita dan kita pernah melihat dan menonton dalam YouTube. Sekarang di Yaman sekarang ada satu lubang ni. Yang mana lubang ini, yang peliknya ada api di dalamnya. Ya, lubang itu semakin hari semakin membesar.
Bahkan ada sungai yang mengalir. Sungai itu bukan saja mengalir, bahkan sungai itu mengeluarkan api. Subhanallah, ini berlaku di Yaman. Jadi ini mungkinlah kemungkinan isyarat bahawa satu masa nanti bumi Yaman ini akan mengeluarkan api yang dahsyat yang menghalau manusia ke tempat perkumpulannya. Dan ketika itu tanda kiamat besar yang 10 telah berakhir dan berlakulah goncangan yang hebat. Berlakulah pelanggaran di antara planet-planet di alam semesta ini. Berlakulah kehancuran yang luar biasa. Subhanallah. Gunung-gunung bertebangan ibarat kapas-kapas yang bertebangan. Ya, subhanallah, hancurnya, luluhnya, terbakarnya dunia ini. Di mana kita ketika itu, tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Di mana kita ketika itu? Di mana kita ketika itu? Orang muslim ketika itu telah Allah wafatkan, telah Allah matikan dan berada di alam barzah. Bagaimana ceritanya? Wallahu alam, hanya Allah yang mengetahui. Ya, dan selepas itu, selepas berlakunya hancurnya alam semesta ini, ya, pelanggaran yang dahsyat menyebabkan hancurnya alam semesta ini, yaitu berlakulah kiamat kubra, kiamat yang besar, maka akan berlakulah pula perpindahan alam seterusnya, yaitu manusia ini akan semua manusia, tak kira yang kafir ataupun yang muslim, lelaki perempuan, yang dahulu sejak Nabi Adam hingga akhir, bahkan bersama-sama dengan haiwan dan binatang yang hidup sejak Nabi Adam AS dan akhir, dan begitu juga makhluk seperti jin dan syaitan serta iblis akan berkumpul di atas satu padang yang dikatakan padang mahsyar, satu padang yang berkumpul manusia dan seluruh makhluk di atas alam ini berkumpul di padang mahsyar. Subhanallah. Bagaimanakah keadaan padang mahsyar itu? Bagaimanakah suasana padang mahsyar ketika itu? Bagaimanakah panasnya suasana padang mahsyar ketika itu? Kerana dikatakan bahawa matahari seolah-olah sejengkal di atas kepala kita. Panasnya subhanallah membakar kulit kita. Hingga manusia ketika itu kerana terlalu panas, mereka berpeluh yang dahsyat. Bukan peluh biasa tuan-tuan, tetapi kerana terlalu panas, mereka berpeluh hingga peluh mereka sampai ke buku lali mereka. Dan ada yang peluh mereka sampai ke lutut mereka. Dan ada yang peluh mereka sampai ke pinggang dan ke dada, ke hidung. Bahkan ada yang berenang di atas peluhnya sendiri, kerana tidak tahan dengan kepanasan matahari yang seolah-olah, kata ulama, sejengkal saja di atas kepala kita. Bagaimana bentuknya? Wallahu alam. Tapi pastinya saya dan tuan-tuan sekalian akan bertemu di padang mahsyar. Saya dan tuan-tuan sekalian akan berada di padang mahsyar. Apakah kita akan selamat? Hanya amalan kita yang dapat membantu kita ketika kita hidup di atas muka bumi ini. Hanya syafaat Nabi Muhammad SAW yang dapat membantu kita, dan juga hanya rahmat Allah sahaja yang dapat membantu kita di akhirat, di padang mahsyar nanti. Subhanallah tuan-tuan. Saya akan ceritakan bagaimana bentuk dan keadaan padang mahsyar di siri-siri tazkirah yang akan datang. Cukup sekadar ini tazkirah kita pada kali ini, ya. Moga-moga ia dapat memberi manfaat pada kita di dunia dan di akhirat, ya. Moga-moga kita termasuk di kalangan orang-orang yang selamat di dunia dan selamat di akhirat, terhindar daripada wabak-wabak penyakit, terutama wabak penyakit COVID-19. Kita berdoa sama-sama, insya-Allah kita akan selamat di dunia dan di akhirat. Ampun maaf sekiranya terkasar bahasa dan tersilap kata. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang silap itu pastinya datang daripada kelemahan saya sendiri. Wabihi wallahu alam. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.